Shwmae a chroeso I Sgwrs, podlediad consortiwm canolbarth y de. Yn y podlediad hwn byddwch chi'n clywed y trafodaethau diweddara am bob math o bethau addysg. Helo, ymateb ydw I, a dwi'n gweithio I dîm Cymraeg Consortiwm Canolbarth y De. Helo, Bethan Davies ydw I, a dwi'n gweithio fel swyddog Siarter Iaith I Consortiwm Canolbarth y De. Wel, diolch byth mai swyddog Siarter Iaith wyt ti Bethan, achos y siarter yw thema ein sgwrs ni heddi. O'n I ddechrau, rho bach o dy gefndir di I ni. Sut gyrhaeddus ti fan hyn fel swyddog Siarter Iaith? Wel, dwi wedi bod yn y swydd ers 2017, a cyn hynny roeddwn i'n athrawes ysgol gynradd. Dwi wastad wedi bod yn frwd dros y Gymraeg ac yn gweld y siarter a'r rôl yma fel cyfle arbennig I ddatblygu'r Gymraeg yn y rhanbarth. A beth am cefndir y siarter felly? Sut dath ei fodolaeth yn y lle cyntaf? Strategaeth Cyngor Gwynedd oedd y siarter yn wreiddiol ac yn llwyddiant arbennig yng Ngwynedd. Cafodd hwnna wedyn ei mabwysiadu gan Lywodraeth Cymru mwyn gwneud y peth yn un cenedlaethol a chefnogi strategaeth nhw o filiwn o siaradwyr erbyn 2050. A rhag ofn bod pobl ddim yn gwybod, sut mae e wedi cael ei strwythuro a sut mae ysgolion yn gweithredu'r siarter? Wel, nod y siarter yn y bôn yw datblygu defnydd cymdeithasol o'r Gymraeg. Mae'n strategaeth ysgol gyfan. Mae'r Criwiau Cymraeg yn chwarae rôl hanfodol yn y siarter. Ac mae'r siarter yn cynnwys holl randdeiliad yr ysgolion, y staff, y disgyblion, a'r gymuned ehangach, y rhieni a'r llywodraethwyr. A mae'r strwythur yn pwysleisio defnyddio'r iaith tu allan I furiau'r ysgol, bod yr iaith ddim yn cael ei gweld fel iaith addysg yn unig, ond yn iaith cymdeithasol. Ar hyn o bryd mae'r siarter yn dilyn system gwobrwyo, lle mae'r ysgolion yn gweithio tuag at wobr efydd, wobr arian a gwobr air. Dyn ni yn cynnal proses dilysu mwyn sicrhau bod yr ysgolion wedi gwireddu'r holl amcanion. Ie, ti'n sôn am dilysu fyna ar Criwiau Cymraeg. Fi'n gwybod pam dwi wedi cael y cyfle I ddilysu. Dyna'r uchafbwynt I fi bob tro yw siarad ar disgyblion ar Criwiau Cymraeg. A mae'n gret gwrando arnyn nhw yn siarad am rhywbeth maen nhw yn amlwg yn gwybod bod gyda nhw ddylanwad drosto fe yn eu hysgol nhw. Cytuno, a un o'r pethau mwyaf yw y perchnogaeth mae'r disgyblion yn cael dros y siarter a dros y Gymraeg. Mae'n hyfryd I weld. Yndi, bob tro. Felly, ers pryd mae ysgolion CCD wedi bod yn gweithredu'r siarter? Wel, wnaethon ni lansio nôl yn 2017, lansio'r siarter yn yr ysgolion cynradd cyfrwng Cymraeg, ac ers hynny, dyn ni wedi lledaenu i'r uwchradd yn 2019. A pa fath o ymateb sydd wedi bod? Ymateb hollol bositif. Mae pob ysgol rili wedi ymrwymo i'r siarter. Fel wedys I, ers ni lansio nôl yn 2017, mae pob un ysgol gynradd cyfrwng Cymraeg wedi derbyn y wobr efydd sydd yn arbennig. A mae 26 ysgol wedi derbyn y wobr arian. Mae 3 ysgol uwchradd wedi derbyn y wobr efydd hefyd. Felly, dyn ni wedi bod yn llwyddiannus iawn. Dyn ni wedi bod yn ffodus I allu cynnal 2 seremoni wobrwyo mwyn dathlu llwyddiant yr holl ysgolion a dyn ni'n gobeithio cynnal mwy pan mae'r sefyllfa presennol yn gwella. Nawr te, sôn am y seremonïau gwobrwyo yma, dwi'n cofio'r un gyntaf yn dda iawn. Ges I dynnu llun gyda Daf D, oedd yn un o'n gwesteion ni, ond bydde neb yn nabo fi o'r llun yna. Pam, Emma? Wel, fi oedd yn gwisg sbarc y diwrnod ni. A wrth gwrs, dwi'n cofio hynny
yn dda. Wrth gwrs, dyn ni ddim yn gallu sôn am y siarter heb sôn am cymeriadau swyddogol, seren a sbarc. Nhw yn y bôn yw archarwyr yr iaith Gymraeg, nhw sy'n mynd i achub yr iaith Gymraeg, a mae'r cymeriadau wedi bod yn hynod boblogaidd yn ein ysgolion yn enwedig gyda'r plant, gyda disgyblion y cyfnod sylfaen. Mae pob ysgol wedi derbyn set o ddoli seren a sbarc, a mae rhain yn cael eu defnyddio yn y dosbarthiadau a hefyd fel rhyw fath o adnodd cyswllt cartre. Mae hefyd set o wisgoedd seren a sbarc gyda ni, a fel sonis di Emma, ti wedi cael y fraint o fod tu fewn un o'r gwisgoedd yna, a mae rhain wedi ymweld â nifer fawr o ysgolion yn y rhanbarth. Ti'n hollol iawn. Mae yn fraint gwisgo'r gwisg, fod rai fi weid. A mae'r cymeriadau hunain yn hynod bwysig. Maen nhw'n dod o bach o hwyl i'r peth, a mae gweld ymateb y plant ifancan arbennig iddyn nhw just yn wych, achos maen nhw wir yn meddwl bod seren a sbarc yn ymweld â'u hysgolion nhw, a maen nhw wrth eu boddau yn gweld nhw'n dod. Ydyn gytuno, yn y gorffennol, mae disgyblion wedi galw fi'n mami seren a sbarc. Felly maen nhw yn boblogaidd iawn, a ers hynny maen nhw wedi cael bach o makeover gan Hiwaron, a mae llyfr ganddyn nhw, mae can ganddyn nhw, a mae yna hyd yn oed cyfrif trydar at seren a sbarc, lle maen nhw'n rhannu gwybodaeth gyda ni. Felly maen nhw'n boblogaidd iawn. Ti wedi sôn fan'na am adnoddau a pethau, felly beth yw'r ffordd orau ein ysgolion ni i gael y wybodaeth am yr adnoddau a'r gefnogaeth sydd ar gael iddyn nhw? Wel, mae cymuned gyda ni ar wefan CCD, sef Siarter Iaith Consortiwm Canolbarth y De, a mae yna llu o adnoddau ar y gymuned yma o ran gwybodaeth am y siarter, adnoddau i ysgolion, adnoddau i ddisgyblion i ddefnyddio, a mae llwyth o bethau ar y gymuned yma. Felly bys ni yn argymell chi i ymaelodi ar gymuned. Hefyd mae cyfrif trydar gyda ni, sef at Siarter Iaith, CCD, a dyn ni o hyd yn trydaru gwybodaeth, dyn ni yn aildrydar lluniau gan ysgolion, a mae'n ffordd hyfryd i'r ysgolion derbyn gwybodaeth, ond hefyd rannu a dathlu eu gwaith nhw gyda ni. Ac wrth gwrs, mae croeso i unrhyw un cysylltu gyda fi fel swyddog Siarter Iaith am fwy o wybodaeth. Gwych, gwych. Sonies ti'n gynharach am strategaeth Llywodraeth Cymru i gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Sut mae'r siarter yn cefnogi hynny? Wel, mae'r siarter yn rhan annatod o strategaeth Llywodraeth Cymru i gyrraedd miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Mae'n holl bwysig bod y Gymraeg yn cael ei gweld fel rhywbeth cymdeithasol, fel Sonia sy'n nid yn unig, nid yn iaith addysg, ond yn iaith tu fas i fuddiau'r ysgol. A mae holl dargedau Siarter Iaith yn galluogi ein disgyblion, ein plant a'n pobl ifanc i weld gwerth i'r iaith Gymraeg ac annog nhw i ddefnyddio fe tu fas i'r ysgol. Oes na sefydliadau eraill i gael sy'n cefnogi hyn hefyd? Fydde pobl yn gallu ymgysylltu â nhw? Oes, mae datblygu perthynas gyda sefydliadau allanol yn holl bwysig i lwyddiant y siarter. Enghraifft, yr Erydd, Mentrau Iaith, Cyngor Llyfrau, Undeb Rygbi Cymru, mae pob un o'r rhain yn gallu cefnogi'r ysgolion gyda thargedau y siarter iaith. Trwy weithio gyda'r partneriaid yma, mae modd datblygu'r elfen gymdeithasol o'r Gymraeg, a dyna beth sydd yn holl bwysig. A mae'r elfen o fwynhad yn peth hanfodol i'r siarter iaith, a mae cynnig cyfleoedd i'r disgyblion magu hyder. Dwi'n cytuno'n llwyr gyda ti. Nid miliwn o siaradwyr hollol rhugl yw'r nod, ond miliwn o bobl sydd yn defnyddio'u Cymraeg bob dydd ac yn joio. Mae hwnna'n holl bwysig, y joio sy'n bwysig. Gwych. Felly,
beth yw'r cam nesaf i ni ac i'n ysgolion ni? Wel, mae'r Siarter Iaith yn rhan o fframwaith ehangach cwricwlwm i Gymru. Am fy marn i, mae hwn yn peth hynod bositif ac yn rhoi statws i'r strategaeth ymysg ein ysgolion ni. Mae'r dimensiwn Gymreig yn treidio trwy bob un o'r meysydd dysgu a phrofiad. Mae hwnna'n sicrhau bod ymwybyddiaeth y disgyblion o hanes Cymru, cerddoriaeth Cymraeg, a'r holl bethau sy'n gwneud Cymru mor arbennig yn gadarn. Felly, mae hynny'n golygu bod y Siarter yn cyffwrdd a phob cwr a chornel o fyd addysg. Ydy, yn bendant. A mae hwn yn ei tro yn mynd i arwain at gynnydd y malchder ein plant a'n pobl ifanc o fod yn Gymraeg a'i teimlad nhw o hunaniaeth. Sa'n credu, allwn ni ofyn am ddim byd gwell Na. o'r strategaeth i fod yn onest. Bendant. Yr un peth dyn ni ddim wedi sôn amdano yw'r ffaith bod y Siarter hefyd yn cael ei weithredu gan ein ysgolion cyfrwng Saesneg erbyn hyn fel Cymraeg campus. Ydy, ond mae hwnna yn sgwrs am rywbryd arall. Felly, diolch yn fawr i chi am wrando. Hwyl fawr! Diolch, hwyl fawr! Diolch am wrando ar y bennod hon o Sgwrs. Cofiwch ein dilyn ar Twitter a Facebook, tan ysgrifio ein sianel YouTube, ymuno yn cymunedau ar ein gwefan a darllen ein bwletin ysgolion wythnosol am y newyddion diweddaraf. Hwyl am y tro.